vinos en el viento con el olor a distancia, en los sueños de María, María. Ya son 30 años sin Chabuca y pueden pasar muchos más y jamás la olvidaremos. Hoy hemos invitado a músicos de diversos géneros para ver qué es lo que hacen con la música de Chabuca, con todo el respeto, por supuesto, porque ella misma nos enseñó a escuchar la música y a sentirla de una forma totalmente diferente. Hay músicos que están haciendo versiones muy interesantes, muy a su estilo, antiortodoxas quizás para muchos No, me puristas. encantan todas. ¿Te imaginas que los chicos hagan a su manera las cosas de mi mami? Es porque está vigente, siempre lo estuvo. Y ella decía, mientras los jóvenes nos canten, estaremos vivos. Y empezamos tocando en la calle y... Justamente decidimos hacer esta canción de Chabuca. En alusión a esto, ¿no? Nosotros tocábamos justo al costado, en la bajada del puente de los Suspiros. Nos poníamos en la escalera y nos poníamos a tocar y la gente se llenaba, pues. Y de repente se nos ocurrió adaptar la música de Chabuca al ritmo que nosotros hacíamos. Para la grabación de estos musicales elegimos un estudio emblemático, con más de 50 años de historia en el Perú. Antes, Estudios Yemsa, hoy adquirido y remodelado por Updike y rebautizado como Complejo de Grabaciones Enrique Delgado Montes.